Tæ le, yow jlang le. Tæ khana. Em kam hi no tip o. Bo yow li klam da o ya nga. Yow li klam da nga ya o, ni bynta yong ka. Chibun tu o, em khana ka ya nga tæ. O, dum bakla to tu hi wan hi ni. U tu hi khan, dum em khana pyrtuit ka ya pha da nong. Em khana pyrtuit ka ya nga tæ, ong ko. Em sda dia u bru yow suk o. Tang pha ma yow suk bru pa kam nga. Jingchar ka pha dia yow suk da i bru ong ko kam tæ. Siang bynnu sang ka pli u khana. Tæ u yim a tu bru. Siang kwah u lai sa kai tæ. Yow krum phi u lai, mem bru ko, lai mkna le. Nga le mestep da duk yong lai Shillong ni bynta i tu kam yong kai. Nga sang ka tæ khon phi bun kam sang ko, sang nga ro bun jingchar ko. Tæ ta re khon, yow krum nga chi pa yu tæ, em kam yarap kaliang nong khon. Hoi bong ong, o, pynjingchar ka changa. O, tæ tæ pha ka changa, o, kam tæ kam ni. Chi pa yu tæ mani chu hi ma khon. Da li yoh da pha le jo, da li yoh da ka le jo. Man da yoh da tæ pa yu nong khon. Do suk. Tang em kam yarap kaliang. Nga siang am yoh por ya nga siang. Tang kar pai kat le am yoh bha. Sui ka san pyn me bun kam. Tæ pa je por nong khon de miat ne. Tæ bo oi ka kata ka por katæ kynta u khrek ko do. Katæ kynta u le ei kam yong ka san pun. Katæ kynta u le ei tæ tæ ne. Ngai ajan ka phone na ai tæ yoh por be pa se ma chi sngi chi sngi le nong. Phi bei ak start to. Chibun wan u changa. Nga wan u maya khon yong phi wan ma maya wi nga. Kaman wan u changa. Pai dei dong, ba pure ba u. Da tha ba u tæ kata ko kot, ko chemi. Ong ba u lai u, chur ba ko bru maya u. Tem tip dia ka ye kata ko bru maya u. Katu wat ka Rose, lai ni katu ka Rose tæ ka ye wan ka bru maya u. Nga le em ju tip i ase. Nga le manda khana ka du du i nga ka khon khian yong phi. Tang i tæ tip ba em pa ya. Ya katu maya u ne. Ha. Nga wan le i le wa poi chini. Kat wa khana katu ka bei ka, katu ka bei ka Rose i nga. Ong ka i nga wa. Kata ka khon yong ka ka du du da da bi thaw ka chawi. I maya tam pien ka wi o ne. Tæ da. Poi chini yong boi phi ne se. Mto nga phi. Nga tæ jingjar ka thang i da ka nong. Kam ni semen semen. Yong nga phi ka bru wa tam sneng wa da kait. Wa khlem sneng. Please. Please ham kena, ham ong wa khlem sneng ne. Wa sneng da da sneng ye, da thlon wa ktien sneng re. U bru hi. Wa ngai sneng, wa ngap ya ki kam ko si. Tæ ngap ya u. Hoi, tæ ta kam tæ hi hynrei. Hynrei wan khana i phi nong. Man tam sneng ki bru nong. I yu cha ka no i ka bei pa nong. Ha, i tæ tæ da tip chwa ya. Wa cha ka no ha ki tæ. Tang wa le ka man. Da cha ka no le. Ham tu kut ka. Ya i cha. Wa am ka thang i wa cha. Nga tæ. Ka won ka won ka bru hi, ka maya nyngkong ki khon yong nga nga ya katæ maya. Da thaw wan ki chawi ngam chu ngai tæ ya ka hynrei. Phi yong wa da mane phi ka maya nyngkong u da mi ki. Phi ka wan chwa yung ngai, phi da ni ngai ya. Ma thaw nang tæ thaw u kata ka Rose u le. Nga tam ngai tæ ya ka. Sñiaw suk sang ma em kata ka man dei ko kam phi peit. Ko sñiaw thoh ya jingeh yong i ki kynthai. Sñiaw thoh ba ya hynrei. Kitu wan ki khon ki yong nga ym sñiaw thoh. Nadooh u heh le jooh i pynjingjar u nga, hadooh u tæ u wa ar le jooh i. Tip su tæ u le, tip ya. King ba ja bi nyang ngaiñ. Phi yong kwah ba jingjar. Tæ pynjingjar situ, tæ ya thoh situ. Nga tæ mne swiyo. Kwah u tip chaphang yong u le mne swiyo, da yow bru haram jat. Ka da yow mur u dai. Tang ym yoh u ki su dai. Lada dai u ki tæ sui e ki u ini. Nga ini man yoh pisa daw chna chawi. Phi wa rem dorbar. Tæ phi ya sñiawsih de mynta yong utu u nongpynsñiawsih ya ka yung ka sem. Nga tæ ym aru yoh, chaniah ha u Blai. Nga itæ donhi. Pia u don la phrai na bai na payu, wa klam bai sam i kamtæ. Tangwa payu nga ong ya mi payu. Pyrkhat ya ka dooh dooh ka khon stia ka bei. Pyrkhat mi katwan lak chim ram u, mut mi u yoh ya kamtæ u him ya khlem sut. E jan ka sut i kwen u. Tæ la dam yathuh i u. Dang heh, dang heh, dang heh, dang heh tæ, katæ ka sut i katæ ka yung. Ka dang wat poi 10 lak, 20 lak. Katæ chiwan u chong katæ. Mi lem tip di chiwan chong, nga lem tip di chiwan chong. Khamtam ka dooh dooh yong kata yong khynnah. E wan chong ka thiah yong i. He? Ya ka dooh dooh, tæ ngam aru i o, ya ka u nga. Tæ, itæ e, kat pu wan beh katæ ka bru i neini. Tu sah beh hi heini. Me wan san pun, nai sah chong ka lok hi ka yong me. Ymtoh wa ri wan beh ri mi cha yung bait, wa da em lok mi. Ymtoh wa ri u e de mi ha yung, e ha u pan jingyarap e i. E beh chita ka lok hi, neibhah pyrkhat ne san pun. Tæ miat ne, kali, jingkali ka diah, chubu ka diah tæ yoh lok ko. To to lok yong ka e beh u cha yung yong u. Ym bna u e ka, ym sñiawsih ka, ym beh ka u. Beh ya beh ka kong mi. Ade, ya sang u ya klam i mi yong kaitæ. Dem poi pyrkhat u klam i kamtæ, u toh isne thiah kamtæ. Tangwa en teng teng ki bru tæ. Manda yoh lok u payu ki lane u ma woh ki tæ. Chi dam wa du i chi ha chik sa yung tæ yoh beiñ u khoh ki u. Nga wa teng yoh beiñ u khoh ki yung ya nga khamtam yoh beiñ ka dooh dooh ya nga. Waroh i phi tæ daw tæ i bha ya. Bha mno ru chaniah du katæ le boi ka ong mi boi daw beh ka nga ko wi ka sngi. Chene san pun em pok ka wai katæ ka beh, ri tip mi pait bru tæ. Ri tip mi pait bru tæ, man ni ka kamtæ, mi yai ka mi chirtai. Tang la dum tip wan mi pait na ai tæ, cha beh beh mi se. Hi, da yap a. Da yap am dam de yap. Chisien pyrkhat o tæ kwah beh o, u em u ni yoh su yung wai u. Hana di yong im trei de. Boi de, daw beh hok ki nga, kitæ ki trei, u pait u im trei. Chisien pyrkhat o tæ, kwah u ne u tu. Da mi kim ne lang u nga, u su tang yung wai hynrei. E bam ya di jajiar, thiah e chong jajiar. Do u bon kamra ni yung. Tang u chisien pyrkhat o tæ sñiaw man pap sang o. U dang khonai u, ta da yathoh u tu im trei. Ha, Blai, ham trai nga Blai. Please, Blai. Da ong mi khonai, bor nga khonai u ta. Ta nga da yathoh u payu yong o. E sa Blai da mi. Ta nga ta sñiaw e sang u khonai. E khonai ta kam di pa sa banai tam tip u. Tæ chubo tæ cha u sa u heini tæ. Myntu bnai tæ su do 10,000 tæ la ya su da nga. Tæ daw yoh ka thied ludiang khon, thied sula khon katæ ka 10,000. Tip sa de tæ. Ka dei u stia ko. Ka ini yung miat wa bha le Rohon bi ko mi. Ba da kthang u rei ka mai, kthang bi ka sanai. Tim, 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 na nga la tim, na ka bei la tim. A, ka pli ka diah ka yong nga. Wan da diah cha wan em po. Shaba da wan. Please da wan. Hei wan mai yong tu start. Han bi heini dur, mbynut i bru. Pulap pisa. Yu thoh lem bini ko yu thoh o nga. Tu sa kti u dai ka re dai. Dai ka chi 2,50,000. Thied ka 2,09,000. Dai ka 2,50,000 tæ da pjat pisa hi o. Tip ye hok hi ma a tu start bam bi ka do ma ya bi ka ya nga. Do pathi ma e ma ri ong ki chu e. Ma ri ha ba ma ti ma ri u the. Eh, mboi pyrkhat hi o wai tæ. 2,50,000 tæ. Da dap hi jan. Tang wi yoh chuh chwai mi ya yong ka tara hun bait. Tæ la ni ko apyrthai ni. Msiam to hi yoh, yoh de wi, to wan. Ka bei ka kat kat itu hun ka bei ka yong nga, mi ya ka bei ka yong nga. Ka kan ta ya ko ya nga, ym tiñ de o. Neibhah da tip ka bei ka da hun ka nga tæ, maya ka nga tæ. Manda bin, manda bieit ka nga, maya ka nga, ya na ka sa ka bei ko. Ya thoh wa ni de, miat de bha. Tang nai manda bieit ka nga nai tæ ba ya thoh ai le jan da bieit ni ka nga. Pli ka Rose, tip ka ka plan ka yong nga. An Rose. Ak standard ka yere. Ong sa tæ ju yung, wi bam da ja jiar. Thiah le ja jiar. Ka yung wai tæ su ka ya da ngai se. Lai mere, da mere. Ar ka tæ ne ai tæ. Lada ap ayu ang ki paralok to u lai ya. Da da pai wan ai jingleh yong u wan. To u dam ya. Ang ki paralok yong nga. To u lai ya cha kata ka bru wa u maya u. Khnang u yoh tip ka pli. Klam i ong i klam i ka pli le sñiaw man pap cha nga. U dur si e ka ka pli klam khana i ka jingskhiat. Blai Kynrad. I bor i nga, Blai biang o. Blai biang o, du da pynyoo i ki paralok ya nga yung yong ka tæ. Yung bei ka tæ, Blai biang o. Blai u i bor i nga mo i wat tim chrai ka tæ ki yung bei ka ya nga. Ka la maya sang kwah kat ka dei tæ. Ya nga ko maya u kat ka dei ni kynta u ya ka na wan. Hun bei u dai bynda da yung da sem. Maya sang kwah. Ni bynta ka tæ wa dei jan. Pynleh jngai u nunga du kani kani beit. Ileh sang ma seng nga la wa bei sang u maya ka u tu jait bru aho, maya ba ya u. Ni ba, matang u dang yalang u, u dang suk u ya jngai u. To de yalang u, u tæ, suk de u jngai u. Da man ka ru man de ya fight ya. Tiaw, tiaw, dei tha, dei jing ka sem. Krum ka pyrkhat, u tam sneng ka. Lale sngi so sngi le, yow dang pyrkhat i ka. Ka dang mih ka sngi ka dang jur, ka dang mih ka sngi ka dang jur i pyrkhat ya ka. Bei. Miss pala na ka ka dia. Pa khon pa yam pa yam pa kthang pa nga. Miss ai ka. Pyrkhat da pha nga to jit. Yow da Miki, la tip ko. Nga jingmut o, u chong sa u da Miki u ka. Wi le sap lai tho ko tu i mi tare ko. To yong kai pakla. Ham sñiaw si en jut ko chai tu. Excuse me. Oh, pha ka yi ka madang. Wan chong chong le. Mem kwah u chong kong. Sñiaw wan ini sñiaw ma u kam ka dang chon ba chir ko man re. Mem kwah u chon i phi, mem kwah u ya si u phi u nga le. Sñiaw bha ma ri nga. Ila kam ta dong. Kong wan thu ka. Cross. Em i ka. Krum pa ka ong i le. Kam em ko yung em wan yung de ko. Kong. Sñiaw saram ong i phi re hap ong i o. Da. I hok yong ai, hap wan khana, hap wan phlai i phi. Nga wan hini. Neibynta. O sñiaw bna ong i. U maya u da Miki. Yow khon ka yong phi, Cross. Hynrei, khana i phi nang kong. E, beiñ u ya nga, nga ka lok yong u. Hah?